Choco chip waffle yang rendah kalori. Ini nggak pakai tepung sama sekali loh. Enak dan juga fluffy. Let's cooking. Tambahkan susu dan juga cuka, lalu aduk rata. Diamkan selama 15 menit. Di dalam mangkuk tambahkan oats, maizena, dan juga vanilla protein. Tambahkan baking powder, baking soda, dan juga garam sesuai resep. Lalu ambil susu dan cuka tadi. Tambahkan telur, vanili, yogurt, dan juga sweetener sesuai dengan resep. Aduk rata. Tuangkan sepertiga adonan susu ke dalam mangkuk. Aduk rata sampai semuanya habis. Diamkan selama 20 menit. Lalu tambahkan choco chip. Kau bisa panggang ini di mesin waffle atau jadiin pancake dan masaknya di teflon. Susun 3 waffle di atas piring, lalu tambahkan 1 scoop Snello gelato. Ini rendah kalori loh. Dan inilah